Армысыздар, құрметті көрермендер, бұл бізде кезекті матч және де алғашқы эксперименттік матч болмақ, себебі мен қазір оператор және де комментатордың орнында боламын. Негізі маған комментатор болып берші деп ешкім айтқан жоқ. Жай ғана өзімнің ішім пісіп кетті. Егер де болашақта осындай матчтар көп болсын десеңіздер, лайк басыңыздар. Болмасын десеңіздер, комментарияға Али аузың жап деп жазып кетсеңіздер болады. Ютуб группа жазбай қойыңыздар, но сонда да. Ой, Дима! Енді кетті доп. Қабылдады. Енді не істейді? Алады деп. Көреміз. Әне, алда бі. Защита жақсы. Допты ойынға қосып жатыр. Ортаға пас, 21-ші номер. Қайтарды. 9-ші номер. Аха, не істейді жоқ. Мына жақта түсіре алмай әлек боламыз енді. Мол беске түсірсем сәл қателеу ма бірден кеп үшін. Ашылды ғой, мына жақ неге бермеске? Берді. Қап. Бойын тағы да 3 сантиметр үлкен болғанда жетермеді. Прайсинг. Прайсинг қатты. Қабылдайды. Ай, әдемі. Ортаға пас, ортаға пас керек. Екінші темп. Жоқ. Қайтарды. 9-ші номер не істейді? Алысқа пас береді, оны қабылдайтын адам жоқ сонымен. Ойыннан доп тыс қалды. Не істеді? Ортаға қарай жоқ. Топ өздерінде сонымен ашылды. Не істейді, не істейді. Опа, өтті. Жоқ. Штанга. Түсінбей қалған соң. Мына жаққа шық міне. Қабылдады, артқа пас. Екі команда бір-бірін бақылап жүр деп Қазспорттың комментаторлары сияқты шерген сөздерді айтпай қояйын. Не деген ашылған пас, жоқ, жетпеді. Жалғастырамыз. Хороший, нормально. Хороший,
қазір допқа елік естіп жатқан команда контратака мен я болмаса быстрый темп тоңған ойнайды екен. Оны қазірде көрсеңіздер болады. Длинный пас тағда жоқ. Өтпеді. Манешка келген команда допты өз елігінде ұстауды жақсы көреді, мінекей көріп отырсыздар. Доп бірақ тағы да жіберіп алды. Доп. Жоқ. Доп қақпаға кірді деп айтып, сәл қалды достар. Сонымен көреміз. Бұл кімге пас? Кім алу керек еді? Түсініксіз. Сонымен 14-ші номер. Асырған добы жоқ. Шығарды. Өтті, өзі өтті. Ай-ай-ай. Тебеді, тебеді. Жоқ, бас береді. Қайтарады. Тепті. Жоқ, блок. Не істейді. Артқа пас беру керек қой бұндайда. Жоқ, иә. Не болып жоқ. Оу. Мынау боқтады. Тебу керек. Жоқ. Да, пацаны, кто с кем? Разобрать все! Всем, пакета! Ниже. Пусть. До порта, да, бизнес-ши номер. Өткізді. Естейді, артқа пас береді. Қазірше мүмкіндік жоқ. Эй, но не істеді. Сонымен ортаға пас 9-ші номер. Аш, жалғыз өзі кетті. 4-1. Аха, алдайды. Тағы да жоқ, алып алды. Фланға пас беру керек бұл жерде. Шығарды ғой. Үлгермеді. Әттеген. Не істейді. Теп, жоқ, пас берді. Таста. Жоқ, бүкіл полян айналып қайтып келіп, жоқ, топтан айрылып қалған жайы бар бұл жерде. Өтті. Жоқ. Бұл не деген ұда? Қиса. Өзі бара жатыр. Өзі өтті. 2-ін, 3-ін, 4-ін. Теп. Жоқ. Мынау кімге пас болды? Бекер. Лобай көтерілді. Айдалаға. Ешкім жоқ. Құрмет достар, әне-міне дегенше 20 минуттың 10 минут өтіп кетті. 10 минут дегеніміз ол 10 минуттың біреуі. Ортаға пас. Не істейді. Ой,
Не деген пас. Я. Не деген пас. Давай, Ера. Өзете жоқ, өзі аяғына өзі алданып қалды. Пас фланға. Оу, мұнда қолмен ойын болды. Не істейді? Көтерді және жоқ. Ақпашының қолында доп. Қысып жатыр. Қысып жатыр. Ван Капас берді. Сет-несет кімді табады. Ира. Тағы да. Жақында қиын екенін түсініп, алыстан теуіп жатқан сияқты ма, қалай өзі? Тағы да ауыл. Тез ойындалды. Жоқ! 2-3 сантиметр. Солға қарай кет. Қалғаны бар енді. Жолтый. Допты ойынға қосу жағдайында кедергі жасағаны үшін сары қағаз алды. Қаншалықты дұрыс екен өздеріңіз аңғара жатарсыздар, кейін қайтарылды доп. Макс, делай! Макс, дейді. Өтті қой мұны. Ортаға пас, теп. Өй, қатты теппесей. Абыратан қатты хайлаватыр, бірақ анау қатты тепті. Ойынды... Ой, допты ойынға қосты. Ера, лучший! Сейчас забьем Айтпақшы достар, сіздерге сұрақ. Кебіреулер руки деп жатады. Қаншалықты дұрыс? Қазақ тіліне тура аударатын болсаң, қолдар деген мағынаны береді. Деген... Сырваға ансың ма? Катай, все!
Вера, ты сейчас, Вера! Вера, ты! Димаш, левая нога! Алька, кричи! Мама, ближе играй! Мама, помоги ему, не стой! Не деген пас, где брат? Брат, за линию крышечка. Ура! Эй, справа! Осы YouTube-ты көретін 103 адамға сұрақ. Соңына дейін көресіздер ма? Қалай былай? Керемет. В шоке болып қалдыңдар ма, құрметті көрермендер? Бәлесінен аулақ деп тебе саған жайы бар енді. Катает пока, катает, как Сити Гвардиола. Стоп. Түсініксіз жер. Второй.
Напас өту керек еді, а? Осымен құрметті көрермендер, бірінші тайм өз мәресіне жетті. Сіздермен бірге болған Алехандро. Не деген сайф, но сайф. Еще. Ай, хорош ты, Мисен. Постишь, мама, ты. Сонымен алды 9 қате пейсің бе 9. Олеге, сүйе ойран, сүйе. Теп. Руки. Қол болған сияқты ма? Бірден кеп. Еще. Тип. Рука. Нет? Ладно. Өте керемет ашылды негізі. Гол! Гол, құрметті достар. Счет қазірге 2-0 егермен қателеспесем әрине. Давай, еще! Алеке, нормально, Алеке! Давай.
страшно, да? Ой-ой-ой-ой. Зацепили пацана. Санджик, жо. Қол мен итерт негізі. Олтықыл шығарып отыр екен ғой. Дәу жүрек жарым мен. Жұма қол мүлген дейді. Енді. Ай, тебе керек еді. Оу, келді. Жолтай. А, жоқ. Әлде ия ма? Жоқ екен. Вот двое у меня. Давай, сука. Забрали. Время у кого? Вера, на нас. Толчок. Вера, руку. Тимми, собрались. Я решил не закончить, правильно, правильно.
НЛО. НЛО. Санчик, Санчик. Автор за мячом, дети. Спина там. Братан в шоке. Жағдайы бар енді. Играй, играй, играй! Hey! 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 Hey!
Açayım ben. Ayka sayayım mı? İyi bari. Şey şey. Hayır. Hiç. Tabii. Şur. Третий зашел на старт. Қатты мақтап қойды ғой деймін. Мен ашылы. Әдемі. Штраф. Было. Давай, давай, давай.
Аутрал берем, подрезал, помогал. Ой-ой-ой.